O Del te svintsol tume sa, mure pralen ai mure pean, te del tume o Del ek lashi, svintsome, reat, ando anav le Isusosko Kristosko. Ai le manush kai shunen nchale paia, te del o Del svintsome ges. Ages avel tumenge Magdata kate Bibliko Romani International Shkola Bris, e vorba le Devleski. Ai ages kamav te hulavav tumenca desa baro divano si ame ages, nai lungo, numa desa important divano. Ai manglemas te jutin ma, muro pral, jukras han 100 manush anklen andre. Ai penav te jutil tumenge o Del savorenge. Vando, gindiv ke pral san ande Amerika, te svintsol tu o Del, Giuseppe, te svintsol tu o Del, Adriano, te svintsol tu o Del, muro pral, jutisar ma Adriano, Adriano si ek rom amendar, predikatoro ande Kangeri, jutisar ma te hulavas ande l grupi, Vilmos Karoli, te svintsol tu o Del, muro prapapo busholas Vilmos, Roki Pastor, te svintsol tu o Del, Kolja, mein Freund, te svintsol tu o Del, Katalia, te svintsol tu o Del, Claudia, te svintsol tu o Del, Angelo, te svintsol tu o Del, Kevin, te svintsol tu o Del, prala, Dunci, te jutil tuke o Jesus, Robiko Santos, te svintsol tu o Del, Sefora, te svintsol tu o Del, Zoni Hanamika, te svintsol tu o Del, Nani, te svintsol tu o Del, Benjak Shalom, te svintsol tu o Del, Bebe, te svintsol tu o Del, muro pral, Giuliano, te svintsol tu o Del, Dorino, te svintsol tu o Del, te san tu sargasa kade, te svintsol tu o Del, Fardi, te svintsol tu o Del, muro pral, o Fardi si pastor amendar ande Kangeri, o Immanuel, te svintsol tu o Del, Čergai, te svintsol tu o Del, Brian, te svintsol tu o Del, Michael, te svintsol tu o Del, Michael, Jimmy, Tatarko, te svintsol tume o Jesus, jutin ma te hulavas, pralale, Tibi, te svintsol tu o Del, Nevem, te svintsol tu o Del, Jožo, muro pral, te svintsol tu o Del, Richie, te svintsol tu o Del, Ricardo, e Daniela, chi janav kon si, e Lidia, te svintsol la o Del, o Toni, te svintsol les o Del, o Rafi, svintsol tu o Del, Rafi, jutin ma te hulavas ande l grupurea, ages ame ek important divano, ages getol pe seria kai sas ma Pričomata, kede te gara lama atunči si čarimatas te kerav, uni ges le servitoronge, le manušenge andal Kangerea kai servin, Angelo, te svintsol tu o Del, e Vila Zuraja, prala, Jani, te svintsol tu o Del, muro pral, Jani, Baba, te svintsol tu o Del, Angelo, Nikolai, Kolja, te svintsol tu o Del, Patota, te svintsol tu o Del, te jutil tu o Del, muro pral, dži ande Argentina, ai sa le pralen sal Kangerean te svintsol o Del kote. No, mangas akana o Santino, te svintsol tu o Del, o Pascal Kraus, te svintsol tu o Del. Mangas palo kores te astaras ande vorba le Devleski. Ai mes te rudžim akana anda tumende, te naisiv le Devleske anda tumaro traio, ai kamlemas kado pereat, kadala 20-30 minuts, čačes te mekel o Del semno ande tumaro traio, peska vorbasa. Ai ande muro, mes te rudžim akana skurto vreme, mangav tume keren teilen inke angle, pralale, ai vi rudžin tume manca anda sa l džene kai sa akana, o pral ai vi kon mai avela, te perel e vorba ande amaro traio, te kerel o Del peski buči. Muro Del kai san svinto, muro Del kai san baro hai juvindo. Naisiv tuke, Devla, ages anda čo lašimo, anda čo kamimo, anda čo svintsomo, naisiv tuke anda čo Svinto Duho, Devla, ke san amenca kate, mangav tutar, Devla, svintsomo, pe kado live kai akana si, ai vi kai avela recorded, Devla, te perel či vorba ande l manušenge ile kai trubul le. Te delivris ages, te befrauis ages, te les tu o pral, Devla, te keres či voia, či buči, ande amaro traio, ande amaro ilo. Te bareol amaro pačamo, amaro dikhimo pe tute te avel, Jesus. Svintsosar sa l pralen, le pean kai sa andre lenge khera, Devla, te avel či pača pe lende, sa l servitoron kai jutin le manuš te hulavas, te aresel kal manuš či vorba, Devla. Svintsosar vi kolen kon dikhena record, te avel ek svintsomo kado video akana, muro Del, ai kado live, ande če šavesko anav, Devla, o svinto kai bušol, Jesus Kristus. Amen. Haleluja. No, startis akana, ke katal 100 džene akana godi startisarav, e kon mai avel andre te svintsol le o Jesus. Ages žal amaro divano, desa interesno divano si ame ages, ke ages das duma pa ek vorba kai bušol detoxit, var nemcitska penav entgiften. Ande l kaver ši bačena vorta sar bušol, varekon žutila ma sar veara či kai žutisarde ma, te birina, detoxit bušol te las e votrava, romanes bušol votrava penas, Nemcicka bušol gifto, na sar English o gifto, ke englišicka gifto si podarka, a nemcicka gifto si votrava. No pai votrava das duma, hai katka das duma sar te cirdas e votrava avri, sar cirdel pe votrava avri, hai kodo bušol gajikanes detoxit, hai nemcicka entgiften, sar te cirdel pe votrava avri. No pa kodo si te das ages duma, pai votrava, hai sar te cirdel pe votrava avri. Hai kamav te phenav tumenge ke avel amenge vorba vi ande natura, vi ando trajo, so bušol votrava. Na primer, phenav tumenge dui trin patrece. Te pusadea o sap varikas, te dandardea o sap varikas. Del ando manuš kodo poison, kodo nemcicka phenel pe gifto, englišicka poison, vorke toxic djela. Toxic djela si kai nasvarel votrava, phenas romanes, votrava del ando manuš, kana o sap dandarel le manušes. Mai si vi, si ando verš univar bureci, hai si jekh bureaca, kai te azbal la o manuš, hai astarel poison, astarel toxic djela, astarel gifto, votrava, hai šaj nasvavol o manuš, hai vi šaj merel o manuš, kata loli bureaca. Hai si vi o virus, o virus, var e bakteria, kai kerel tertin ando rat le manušesko kana del bakteria, var phup, var viruso kana del, kerel toxic le manušesko rat, hai poison kerel ando rat, hai kodo pali šaj nasvarel, peravel o imuntele, garadjol butivar ande but organurea, hai la vremeasa vi šaj mudarel. Vi but luludja si, kai te azbas le, vi ande marea, vi ando veš, pe čar, var te has kodola luludja, toxic le, hai šaj meres po than. Si ando veš kasave, na randonjam so čhinav sar bušon ande Amerika, var ande tema, kasavendar gândacurea, cnoro gândacurea, kai thon o šoro ande morči, hai pen o rat anda manuš, hai lok sar kaštune žuva, ame phenas lenge. Hai kana šudes le kodola anda stato, lengo šora šel ando stato, hai del o poison, o toxic djela del ando stato, hai šaj merel o manuš, var nasvavol džungales o manuš. Mai si vi ando chabe, kana chabe si rimome, toxic chabe si kodo, hai te si te bešla o chabe mai but, pai vremea sar trubul pe pali šaj nasvarel, var vi te has, var te pes alkoholo mai but sar trubul pe, šaj kerel poison ando stato. Toxic šaj kerel ando stato, giftuil le statos. Hai vi draba kon lel, draba dukhenge, kana lel o manuš but vremea, but vremea. Vi von meken chemia, chemie, ando stato meken, hai vi kodo kerel toxic ando stato. Hai butivar junk food, fast food, kana chal o manuš, dikhljan, vulicako chabe, hai či le sa, mai sas vareso pral, bešlja gmako pral, bešlja vareso pral, nas vorta lašardo, hai lel o manuš pala kodo pono, var lel o manuš pala kodo toxic, tertin ando stato, hai inkrel kodo virus, sostar ko virus del ando stato, hai inkrel, hai inkrel, hai inkrel, hai anda kodo trubul atunči e djela kerdi, kai phendam, kado si toxic, e djela, poison, votrava, gifto, nemcicka, numa atunči lel pe te kerel pe e djela kai phendem detoxit. Kodo bušol te cirdel pe avri o poison andal manuš. Sostar ko poison butivar kodo e votrava, butivar lokhes žal, hai nasvarel, hai univar desa fugo, desa sigo, hai trubul o manuš te grebil pe te žal ka doktoro, var ka špita, var te kerel vareso o detoxing kodo, sar te cirdes avri kodo poison, te na merel o manuš, var te na nasvavol o manuš. Ando stato si jekh natural mehanizmo, ando stato, kai si ando rat, kai či but djeli laše kerde, von bušon le antidioxidanturea. Antidioxidanturea bušon, kola si djeli ando rat, kai ame las le anda so has, o lašo chabe. Na primer, anda struguro las le, anda avokato las le, omega 3 las le. Hai atunči o buko o kalo žanel sar te mekel but kasavendar antidioxidanturea, kola si ketanici laše amenge, kandal vitaminurea aven, hai žanel o buko kalo sar te kerel atunči, tradel laše, hai mudarel o poison. Hai pala kodo šudel les avri. Atunči vi kerel buči e fiarea, ke fiarea del hanci paj, juice fiareako, aj šudel anda stato o poison, pe kodolo kerdo. Aj sa keda avel o stomago si kerdo, aj vi le bibriški keren pe kodo buči te šudel pe toxic džela anda stato avri. No kado si e tehnika ke si l statos korkoles anda peste, ande sako stato si koda džela kerdi, aj kana šoren le manušes paja, kana tačol o manuš zor, aj tirtin šordžon le paja pa manuš, kana šordžon le paja pa manuš, koda si džela laši, ke toxic, o gifto, o poison, e votrava, anklel natural avri anda manuš. Numa kana či anklel, ke univar garadžol ando stato o poison, univar del vi ando šoro, univar pel buke, univar pel bibriški, univar del vi ando buko kaloh, ta či maj biril korko anda peste o stato te regeneril pe, atunči musaj te kerel o manuš aver džela. O avreal te les vareso, plus te šaj vužares čo stato, detoxic. A kodo trubul atunči te keres, but paj vužo te pes. Paj vužo te pes. Vorke te has habe sastivesto, kaj si ande leste kodola antioxidantura, sar phenem tuke o struguro, var te has omega 3, kaj si sar ando mašo, var o vuloj kodo o sastivesto, aj avokado šaj has, vorke leste postis, na o posto l rudžimasko, pe kodo kerel pe posto ke bušol šudel pe manuš total, kata habe khanči te na hal 3-4 džes, 5-6 džes, univar le gaže po duj kurke keren koda džela te vužaren o stato. Aj pala kodo anklel sa anda stato avri. No l gaže kana nasvavon keren kado, aj le manuš kaj len but draba ileske, var pe tensiona, po pressure, vi von keren duvar o berš kada džela te vužaren o stato katal toxic dželi. Te vužon kata poison, te vužon kata e votrava. No akana kamav te avav tumenca ka divano, phralale, ke desa baro divano pe kada moderno vremea, e posledno, ultimo vremea kaj trajis ande late. Adžes naj ke ferde o manuš lel poison, toxic dželi so hal aj pel, aj nasvarel le statos. Koda si jekh, aj sar ankalavel pe avri o poison, si pale aver anda stato. Ma kamav te phenav tumenge adžes, ke ande vremea kaj trajis, si poison, si toxic dželi, kaj del koda toxika, kodo poison, kodo gifto, koda votrava, na ando stato, numa ando soul, andral, ande l gândurea, ande anima le manušeski. Haj kodo si desa, desa important nasvalimo. Haj kamav te phenav tumenge, ke pe 80, 90% sa e society, e Gesellschaft, o tovařistvo romano, e kumpania romani, la toxic si ande lengi godži, ande lenge gândurea, da andre ek poison, kuko kaj lel pe o lokhores, lokhores ke sama či les tu lestar, haj phirel e phu pando rat, aj garadžol ande l bibriški, garadžol ando buko kalo, garadžol vi ande l buke, vi ando šoro, aj del le ratese po lokhores, po lokhores, po lokhores, po lokhores, nasvavol o stato, nasvavol o stato, nasvavol o stato, nasvavol o stato, kaljol o stato, te uneričil pe, aj nasvarel o trajo le manušesko andral. Kado si o poison, kaj si ande kada lumea, kaj naj ando stato physical, numa del andre ando soul, ande anima, ande duša, andral, ande l gândurea le manušeske. Anda kodo but phral, but pheja len adžes antidepresiva, but romnja si nasvalea po depresiono. But rom si nasvale po depresiono, numa kal murš či prinžardžol kada ande džela le, ande buči le, aj nasvale le čačes. Kodo naj dilimo, depresia naj dilimo, depresia si nasvalimo, aj phenav tuke katar avel, katal gândurea, le gândurea kaj le poison, le gândurea kaj le gifto, le gândurea kaj le votrava, le gândurea kaj si toxic gândurea, nasvaren čo gândo, nasvaren tu andral. Ha o manuš sar gindil, kadalo. Hai kamav akana te sikavav tuke ando Proverbo 4:23 ramol: Arakh, firisar cho ilo. Ašun akana so phenel. Firisar, arakh cho ilo so del andre. Haliardan? Arakh tu o andral, ko ilos andral. Hai katka kamel te sikavel, arakh cho ilo so del andre. Firisar cho ilo so del andre. Ke kotar avel o traio, phenel. No kamel te mothol, arakh cho andral. Firisar cho andral. Hai phenav tuke vi sostar. Ando Mateus 15:18 ji ando 20, phenel ek baro divano. Avile l farizejuria ka Kristo, hai phenen: Tume san terdin pekedime, tume či san vuže, ke če manuš han, če disipluria han, mela le vastenca, či halaven le vast anglal sar o habe. O Jezus phendea lenge ek baro divano. O manuš nai ke meliavol pala so lo melalo avreal. Ke kodo šaj halavel o manuš, vužarel avreal, ašel avreal. Manuš si melalo pala e vorba kaj phenel pa pesko muj, ke kodo so phenel pa pesko muj, le vorbi aven ke kodo si ande lesko ilo. Hai te si ando ilo, phenel. Hohaimo, athaimo, čorimo, mudarimo, terdin kurvišago, kodo si, phenel, so meliarel le manušen. Aha, kadala džili nai avreal? Na, kadala džili si andel ginduria manušenge. Hai kodo so si andel ginduria manušenge, depend so si andre, ande čo gindo, ande čo ilo, o andral, kodo meliarel, nasvarel le manušen. Kodo si o toxic. O toxic gindo, pa kado das adžes duma, detoxic das adžes duma, sar te cirdes avre e votrava, numa musai te nakhas sar del e votrava andre, ke trubul te prinžaras sar del andre, te šaj firis ame te ankalavas la avri. Mai džav tumenca palpale boldas Proverbo 4:23 džinadem, akana zumavav de kata 20 te džinavav, trin mai anglal. Proverbo 4:23 phenela takada: Ašun, muro šav, ašun mande, hai tho čo kan te šaj ašunel mande. Tho če jakha te dikhen pe muri vorba, phenel, te den ande čiro ilo le vorbi mure. Trin pasuria si kathe. Čo kan, če jakha, čo ilo. Dikh akana sar avel, A, B, C, A, B, C. Pasuria si. Dikh sar phenas las ame kata pasletno, te del e vorba ando ilo, sar den le dželi ando ilo. Phenel, tho čo kan te ašun, a če jakha te dikhen. Sar den le buča ando ilo, le ginduria? La vorbasa. Sar la vorbasa? E džela si so ašunes del ande če kan. Hai so ašunes hai del ande če kan andre, nakhel ande čiro ilo. Hai bešel kothe. Kadea šaj meliavol o ilo. Pala so ašunes. Hai mai pala varesoste phendea. So dikhes. Ke dikhlean tu so či dikhlean, hai či dikhes. Phares te avel tu kodola feeling, kana či dikhes hai či dikhlean. Le feeling so andral kerdžol pe tuke, pala dželi so dikhlean, var dikhes. Pala so dikhes, kodo si so del ande čo ilo andre, ande tute andre. Hai kodo si kaj meliarel le manušes. Andral, o gindo, o ilo. Džanen tume so phenel ando Markus 4:24? Arakhen tume, len sama, dikhen ka so putren tumare kan. Tu trubul te aves policari, harkumari, rai baro, če kanengo, te aliares soste, kaske putres če kan. Tu trubul te aves baro harkumari, kriminalno, sar phenen uni manuš šingalo, policari, žandari, te les sama so dikhen če jakha, ke kodo del ande tute andre. Kado phenel o Marku 4:24, thos sama so ashunes. Hai o Mateo 5:29 phenel, le sama so dikhes. Ke pala so dikhes, meleavol o ilo andral, var le gândurea andral. Aha, vujum same ek gor katar te las. Sar den le gândurea, sar del o poison, sar del o gifto, sar del e votrava ande amare gândurea andre? Sar? Pala so ashunas, hai so dikhas. Kodola si dui vudara, dui porti. Le kan hai le yakha. Pa so del le vorbi ande amende andre, hai del o poison ande amende andre. Pa so ashunes, hai so dikhes. Jav tumensa akana mai angle. Ame le shave, le sheya le Devleske, e khangeri, e chachi, kai sam born again, ame sam shave hai sheya Devleske. Le manush kai si neve arakhade anda Duho le Devlesko. Neve manush sam kerde, nevi kreatura sam. Hai ame sam e terni le Kristoski. E terni le Kristoski, kai trubul te avel vuji ji ando djes kana avel o Yesus palpale pala amende. Trubul te avel vuji. E votrava, o poison, o toxic, melerel ame. Ando 2 Korinto 11:2 hai 3. Ramol mange varekon, phralale, te jutil ma. 2 Korinto 11:2 hai 3. 2 Korinto kapitlo 11, verso 2 hai 3, phenel o Paulus baro, baro divano. Adjes manglem sa le servitoronge te phenav les, le pastoronge, le kristianonge, worldwide. Kote phenel o Paulus peske vorbensa kai khangeri ramol ando Korint, kai si born again. Neve arakhadele, skepimele, svintsomele, aba dikh so ramol lenge. Mange dar, phenel, kera mange gândurea, grija, briga mange anda tumende, anda e khangeri, ke kamav le Kristoske te preperiv ek vuji terni. Numa mange dar, ke sar o sap dilardeas, athadeas, hohadeas la Efa, la juvlea, la pervonea, peske vorbensa ka lake gândurea, sa kadea o dushmanos te zumavel, te amboldel tumare gândurea kata Kristo, hai te melerel tumare gândurea. Puril amenge o Paulus ke si les dar, hai puril amenge o Paulus e strategia le dushmanoski. Ke o dushmano chi kerel djeli neve, o dushmano ando kolo boldel pe so kerdea mai kerel. Hai phenel kathe o Paulus, sar dilardeas o dushmano o sap la juvlea. De tu gândo, kastar avel o poison? Ka sap. Kastar avel o mai baro toxic djela? Kata sap. Kata savo toxic, poison, votrava daras ame mai zor? Le sapeski. Hai vorta kathe phenel le sapeski votrava kai la ande leski ship. So phenel, so del duma. Sar gindis tu ke dilardea la juvlea? La vorbasa. Hai sar gindis tu ke dilarel o dushmano la khangerea, sar phenel o Paulus, amboldel lake gândurea. Thol le pe aver thaneste, melarel la khangereake gândurea. Melarel le gândurea kata l shave le Devleske, le sheya le Devleske. Hai thol lenge andre ande l gândurea vorbi kai anen poison, vorbi kai anen toxic, vorbi kai anen votrava. Te amboldel lake gândurea, ke ferdi kadea shai nasvarel la khangerea. Ke kana si poison te ertin ando rat, o manush nasvavol, o manush vi phureol, kas bal le tseli, le cell, kai si saste, phurearel le. Hai vorba le Devleski phenel ke o Yesus ajukrel ek terni kai nai la burchomata, kai chi phureol, ek khangeri kai nai melali, ek khangeri kai nai poison ande late, ek khangeri, ek terni vuji. Hai katka mo thol amboldine gândurea thol lake ando shor, amboldel lake gândurea. Ramol, ankalavel le anda vujimo hai thol le ando melalimo. Poison thol andre, kai, ande l gândurea. Adjes o dushmano chi mai avel sar sap, e buchi kerel sar sap, numa avel hureado, aver fealo. Hai jav tumensa akana punto po punto te dikas. Penel la vorbasa dilarel, ko poison si ande leski ship. Vorbi si kai si melale, kai si toxic, hai kodola vorbi mangel o dushmano te tol le ande chire gândurea. Efeza 4:29 penel amenge e Biblia, ramosaren mange pralale, te diken le kaver pral. Efeza 4:29 penel e Biblia ke si vorbi rimome. Janes so bushol rimome? Kodea si ek vorba line anda kana ek fruta, penas phaba e cherni. Tos la pasha kaver phaba saste. La vremesa e phaba e cherni chernarel vi kukule avre phaban. Kede le pânjinela opral, sose pânjinela, sose rimome phabai? Poison, toxic. Hai o toxic nakhel vi pe avreste. O poison, o gifto nakhel vi pe avreste. Hai phabai rimome rimol vi le kavre lashe phaben. Hai katka penel si vorbi kai si rimome sar ek phabai rimome. Ek fruta rimome. Ek poison. De tu gândo ek cherni phabai halianas la, ake po than nasvavos, salmonelle des. Ek banana cherni halianas la? Struguro kai maren le macha opral, kai lo cherno, halianas? Na ta kadea o dushmano si les vorbi cherne, rimome, kai si toxic, gifto kai si ande lende, kai si poison ande lende, kai si votrava, hai tol le le manusheske kamui te hal le o manush. Ma sar nakhavel le, athaimos andre, ke ande l vorbi avel, kana tu charakhes che kan, var charakhes so dikhes. Kamav te jav tusa mai angle. Soske si kodola vorbi le cherne. Kai si le bakterii. Penel ande l vorbi le kerke. Janes so bushol vorbi kerke? Vorbi kai dukhaven manushes, vorbi kai nai drago te ashunel le o manush. Ande l vorbi le kerke si but poison. Ai butivar kasave vorbi tol tuke o dushmano, te kerkarel tu pe avreste. Tu kana dikhes varekas romen, var romnjan, var manushen, var anava varekaske, del tu greatsa lendar, kerkol par ke cho mui andral. No kana kai o kerkimo, ande kodo manush var ande tute lo? Ande tute lo, ke sar gindis dea kerkimo ande cho gândo, kerkol vi che feelings, che emotion, len te phiren, ai so feeling andral, kerkimo, greatsa. Penel holi, nervi, tsipimo but. Kushimata hai prasaimata. Kadala si vorbi kai si pherdo votrava ande lende. Kadala vorbi, kadala gândurea, mai anglal le avreal. Ma penav tuke sar kamel o dushmano te nakhavel le ande che gândurea. Aleardean? Pala so ashunes ai so dikhes. Univar jal pe kako drom, ke varekon dukhavel tu, ai tu les holi pe leste. Varekon dukhavel tu, ai tu les kerkimo pe leste. Varekon dukhavel tu, ai les nervi, holi. Varekon dukhavel tu, ai tu tsipis. Varekon dukhavel tu, ai tu kushes les. Te na biris ande le yakha, keres po Facebook, chi birisa po Facebook, keres kere. Gajo tradel ande matora, kushes les. A kodola deli den ande l gândurea l manushenge. Tu kameas o gâdata phende ma gâle, ma nai. Ma kamav te penav tuke o poison nai ke del ando manush andre hai mekel tu libero. Poison, votrava te dea gâdata ando rat, phup te dea gâdata ando rat, bakteria te dea gâdata ando rat. Te na gindis ke kolil o stato, hai atunci penel arrivederci, anclea mange avri. Chi kerel kado. Sar phirel o rat ande tute 24 časurea pe 24, kadea phirel o poison, a o poison mai kerel vareso, puil. Janes so bushol puil? Bareol. Anda jek kergjol dui, anda dui kergjol štar, anda štar kergjol ohto. Multiplikil pe o toxic ando manuš, aj astargjol kata buko pel bibriški, pal bibriški pel buke, pal buke pel punre, pal punre po ilo, pa ilo po stomago, pa stomago ži ka šoro, kadea ta kerel toxic la vreamesa sa o stato, kovo či anklel avri. Haj sa kadea kadala vorbi, kadala gândurea, gdata so meklean le ande če gândurea, te len than, Von keren ğıdečini. Ğıdečini bušol Wurzeln. Vini keren. Ğıdečini, roots. Hai te na ginis ke tsinoğe roots keren, ğıdečini, de sa zor len tan, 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 tan len. Kai či de but, ta o Hebreo 12-15 mo thol, vazden pe sar luludža xoxamni čar, kar ki maski, kai či mai biris te šines le. Ke kana si varekai ğıdečini, roots, Wurzel, vi te šinesa le opral, pa ak vremea pale barion. Klean tu le šavora amende kai keren Steinreinigen, na, šinen le gaženge čare xoxamni rigate, o Unkraut. O zelenimo, šuden. So găletar le šavora pa dui kurke, pale kal gaže kodo bariol, ke či len anda ğıdečina avri, ferdi opral šinen. Ai sa kada tu šaj šudes o gândo phenas, la xoleako, o kărkimo, o kušimo, e greața, e xoli, o tsipimo phenes, tsipisardem, phaglem mură xoli. Ma kodola dželi, opral šudes le, opral šines le, pe vremea. Ai von la vremeasa te line ğıdečini, pale barion. Ando Efeza 5:3 ži kal 6 ramol, mai si kasavendar vorbi, ramol, iertin mange ke phenav, numa kadea varesar phenav te aliaren Unzucht. Unzucht si perverze dželi. Unreinheit, pal pekedimata vorbi. Sa tut te avel, sa tut te avel, egoizmo vorbi. Lažane vorbi, dile vorbi. Ai kate kamav te sikavav tu akana, ke sa kodola but vorbi so akana phendem, te či mai kamav čina te pomeniv le kadea, ma musai kadea mai nakhav lendar, Unzucht phenel. Dželi žungale, melale, dželi pekedime, egoizmo, lažave, dile vorbi. Sa kodola si vorbi, hande kodola vorbi si toxic, poison. O 2 Timoteus 2:17 phenel, mai anglen ke žal. 2 Timoteus 2:17, ramosaren mange phralale te dikhen le phral. Doktrina xoxamni anda e Biblia. E Biblia kana manuš so či nai bolden laki vorba, toxic si phenel, žanes sar ek poison si, katka ramol sar cancer, raka. Bala žungali, nasvalimo čoro. A žanen sar si kodo nasvalimo dur tumendar? Ando rat del, ai del ande cele, ande cell. Anda e cell jekh, pharaďol o duito, pharaďol o trito. A la vremeasa, la vremeasa kerďol bala žungali, nasvalimo žungalo. Ai doktrina e bangi, e xoxamni, manuš kai či phenen vorta so ramol ande Biblia, si ek nasvalimo phenel, poison, cancer, raka, čoro nasvalimo. Žan manca Marko 5:40, desa important si. Ando Marko 5:40 mo thol, žanen e historia, phenav han so konteksto, o Jezus žal te žutil la žuvlja kai sas 12 berš nasvali, pe kodo del ando drom, na athaďilem. O Jezus žal kak gažo la khangereako te sastearel les kaša. Ande kodo del e gaži e nasvali ando drom, kai sas 12 berš nasvali, ai terďol o Kristo lasa, so de voi sastili e rakhlori avili veastea ke muli. Ande leske veastea e rakhlori muli. O Kristo phendea leske na dara, ke ferdi sovel. Kodo gažo lea l Kristosa, o Kristo gelea lesa ži ka kher. Kana resle ando kher, kate akana ramol ando Marko 5:40. Kana resle ando kher, sas but manuš ando kher, kai rovenas, kai vačinas, kai phenenas, či sovel, muli, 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 či sovel, muli, muli, muli. Vorbi bipačamaske phenenas. Vorbi kai nas pačamo ande lende. Ai žanes so kerdea o Kristo kodole manušenge? Šudea le savoren avri anda kher, meklea feri la da hai le dades, hai trin apostolurea lesa. Phenav tuke sostar, Ke kodola manuš von sas o poison, von sas toxic manuš. Hai akana kamav te sikavav tu ke si ande ek than o divano te alearas, so si, kaj si o poison kaj thol o dušmano. Andel vorbi, andel vorbi le žungale, le čoroj, le nasur, le pekadime, le lažane, le pervers, andela holjaka, andela čingaraka, andel krke, ande save maj vorbi. Andel vorbi kaj si egoizmo, ande save maj vorbi. Ande falš doktrina, kote si o poison, hai kaj maj si o poison, na ferdi andel vorbi, vi andel manuš. Si manuš kaj si lengi relationship kana keres lenca poison tuke. Na aleardan akana, ke phenel arakh če kan, arakh če jakha, so ašunes hai dikhes, te na del ande če gândure andre. Na akana numa dikh. Vorbi si poison, hai vi manuš si poison. Akana, o Del mangel te arakhes tu hai te les sama, če vorbi mekes ande če gândure, jekh, hai če manuš mekes paše paša tute, duj. Soske relationship si tu manušenca, soske manušenca. Si bute manušengi relationship kaj si poisoned, kaj si vergiftet, kaj si votrava ande kodea džela. Sogodi pašos paša kodo manuš, sahas tu, mares tu, čingar anklel, vor kamboldines, lašo freno si tu, lašo njamo si tu, lašo amigo si tu. Ma sa del duma bipačamo, sa del duma negativ vorbi, sa pesimizmo del duma. Sa vorbi či anklela, či žala, či lasam, či bičinasam, či anklela amenge, či kerasam, bibah, čormo, greaca, kuko si greaca, kuča si greaca, kuko si čoro, kuko si čoro, kuča džalas čoro, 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 čoro. Kan či anklela, sa vorbi kodole manušeske sa tunjari či aven. Hai tu kodole manušes sas andžes hai reat, var so rodžes, var po telefono. So gindis tu ke kodo manuš, so si tuke vo, po sastimolo tuke, vor ke lo tuke kodo manuš ek poison. Ek manuš kaj lo sa negativ eingestellt, ek manuš kaj lo sa negativ, ek manuš kaj dikhel sa pesimizmo, sa ke či anklel, sa ke či žal pe, sa l granice, sa l zidurea dikhel kodo manuš. Sar kodo manuš šaj sastearel čo sol, če gândurea? Šohan ando trajo, te avesa but kodole manušesa, kodo manuš čiro rudžimo, čiro pačamo, tasavel les la vremeasa, la vremeasa, la vremeasa, ke kasa phires, kadea sičos. Hai tu akana les leske gândurea, lesko dikhimo, o negativ, o bipačamo, hai del ande tute andre, hai kerel tuke poison andral, hai bi te aleares po lokhes, po lokhes, po lokhes, po lokhes, šudrearel tu ando pačamo, šudrearel tu te na maj žas kaj kangeri, šudrearel tu te na maj rudžis tu, šudrearel tu te na maj žas angle le pačamasa, phenel tuke svako džes vesti, phenel tuke svako džes so žal po internet, kon kušlea pe, kon halea pe, kon mardea pe, so sas po internet, phenel tuke pal pastorurea, či čorele, či bibahtalele, so dikhlea pal pastorurea, so žanel pal pastorurea. Hai sa kodola vorbi nasvaren tu andral, thon poison ande čiro gândo, hai tu porme kodola gândurea, ke gândurea si kleio, klein pen kerdžon, či biris te šudes le fugo, le gândurea den ande čo šoro andre, hai kodola gândurea keren rădăcini, hai kana kerden rădăcini, roots, akana keren dujto džela. Žanes so keren ando gândo le gândurea kana but bešen, hai but sikfeal o gândurea? Žanes so keren? Ame phenas muro. Žanes so si muro? Mauer. Mauer bušol zidurea temnicake, strongholds. English phenel pe strongholds. Zidurea temnicake, zidurea sar si ka castle, kaj garadžon palal le ketani, var zidurea temnicake, kaj garaven tele le phandaden, hai inkren le phangle, ke pa zido temnicako nai normalno zido falo, kaj des le la dukhumasa, des le čokanosa hai phagaves. Temnicake zidurea, falurea, si mururea, phare, zurale, kaj či biris te phagaves le či vastesa, či punghesa, hai kadea phenel kana l gândurea den ande tute andre, hai pheren če gândurea, hai kerdžol tuke poison ande l gândurea, hai len rădăcini kodola gândurea, ke des tu lende gândo, hai mekes kodola gândurea, azban atunči če feelings, ke kadea filis sar so ašunes, sar so dikhes, hai porme kerdžon zidurea. Hai kodola zidurea si zidurea temnicake, kaj le blokada, bloko kerdžon ande čo šoro, ta či maj biris te des o čačo worship, vi kana des aleares, ke mankin tuke l vorbi, trubun tu l vorbi, ma nai tu l vorbi. Či maj biris te dikhes ando pačamo andre, či maj biris te dikhes ek laši future pe čo trajo, či maj biris te dikhes e linia kaj phiravel tu o Del, sostar ke ande čo gândo si bloko. Vi kana kames te mekes tu kataj holi, kataj čingar, kataj nerva, čačeske či maj žal, musaj tuke, phenav tuke sostar, ke či maj biris te ankles anda kodola kodola gânduri avri. Te lean holi pe jekh manuš, či mai skepis tu anda kodea holi. Te lean nerva, či mai skepis tu anda kodea nerva. Te thodean čiro gândo, čiri stânga, konik či mai viril sostar, ke bloko kerdžile ande čo šoro. Te thodean le lažane, le čore, le perverzurea, vi kodola thon pe ande čo šoro, kames te ankles avri, numa l zidurea san temnicake, či biris anda temnica, anda l mururea te našes sar tu kames. Ke gata, phandado san ande če gândurea. Kames te ankles, numa o gândo pale anel tu kothe. Pale anel tu kothe, pale anel tu kothe, pale anel tu kothe. Čo gândo. Ke nasvalo lo, toxic lo. Hai so phenel e vorba le Devleski, Proverbo 23:7. O manuš kadea sar gindil, kadea vi trail, kadea vi lo. Te si tu kadalendar gândurea, hai den ande čo šoro andre, tu kadea si te trais, ke meklean kadala gândurea. Hai te avena tu gândurea pačake, kamimaske, lašimaske, tu san skepime, tu san iertime, tu si tu Kristo, tu san born again, pe tu ažukrel o čeri, pe tu ažukrel o raio, tu san sfintsome, tu san sfintsomo, tu san akhardo katar o Del, tu san akhardi katar o Del, tu san šav Devlesko, tu san šej Devleski, pe čo kher phabol e lampa le Devleski, tu san makhlo mito Sfinto Duho le Devlesko, tu san iertime, tu si tu sastimo ande l rani le Kristoske, o Del vazdel tu vi kana peres, o Del iertil tut, o Del žutil tu, kana tukiis tu, o Del del tu pesko vas, o Del del vi le kavreso vas, vi eftavar te peres, eftavar vazdel tu o Del palpale. E vorba le Devleski phenel ke si tu ek Del kaj kamel tu bikondicionako, ek Del kaj kamel tu, ek Del kaj kamel tu. Kadala gândurea te mekesa te pheren čo šoro, ai te keren rădăcini, vi kadala gândurea vazden pe, numa či keren temnica, o Del či kerel temnica, o Del či kerel mururea, o Del žanes so kerel, freedom, Freiheit, pam, phagavel le zidurea. Hai kerel tu kode libertate, trais ande ek libero, sastevesto gândo. Mai deam tu gândo kaj phendem, o manuš kana ando stato physical lel toxic ande pesko stato, sar kerel pe detoxic. Kana lel te pel pai, kana lel te hal sastevesto habe, vitamini. Hai te trubula abstinent kerdžol, posto, durol katar sa o habe. Eta kadea anklel o poison anda manuš avri, hai le laše vorbenca sastel o manuš. Ke nai ke šudes le čore, trubul te les le laše te šuden le čoren. Kadea ramol ande vorba le Devleski, ando Romano 12:2. Nevear čo gândo, pauv čo gândo, sastear čo gândo. Sar? La vorbasa. Kakala vorbi so džindam, si gândurea rimome, gândurea kaj si poison ande gândi. Ande vorba le Devleski phenel si traio hai duho. Kodola si kaj trubun ame, kodola si kaj sastearen ame. Hai kamav te phenav tuke akana mai angle. Vi manuš si kaj rimon tu. O Isus šudea le manušen avri anda kher le rašasko, ke manuš bipačamaske sas. Ma dže sam ek paso mai dur ando rimomo. Ke adžes nai fer te dikhes kon si ande čo kher, kon si paša tu, kaj si poison, akana avav ka pointo tumenca o zuralo, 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 muro phral. Kakala posledni 7-8 berš, o internet si ek fabrika kata toxic. O internet, o Facebook, o Instagram, si firma, fabrika, kaj produktil, factory, kata toxic. Hai kate adžes mangav te resav kadale mesažosa tute, message si katar o Del. Nai te phenes avreske, hai kumpaniake, tutar trubul te začinais te les desiziona, so ašunes, hai so dikhes. Inke šoha mai nas la khangereake gândurea, kadea de nasvale, kadea de toxic, sar adžes. Na ke sai lumea rimome. No. Na ke sa l phrala hai sai khangeri si rimome, no. Numa sai khangeri trubul te avas ando mai baro aware, te la sama. Warnung si, warning. Samar anteni trubul te žan opre. Ke ek fabrika, ek factory, tradel o dušmano, de 500 berš bi te las ama, pa internet, ande amare gândurea. Kamborim tu khere, thos tuke čo radio, ašunes le džilea pa Del, žas tuke ande čo gav, aves palpale, has pes vareso lašima, aves palpale khere, rudžis tuke a Del, des ka Del gloria, žas tuke ek data, duvar o kurko ka či khangeri, aj luvudis, aj bareres le Devles. Ma sogodi de zea ko internet, tradel tuke o dušmano potijari ži angla čo nak anel le vorbi kodola, kaj či trubul tu te ašunes le haj me. Ke či ažukrel vo tu te žas pala lende. Ke varekana tu trubusardanas te žas pala kadala čoro thana haj vorbi te rodes, numaj trudno džela sina. Akana disavo šoro si ke ži angla amaro nak anel le amenge. Intrego factory giftoski, poison, toxic vorbi, kaj žan pe kado internet, muro phral. Toxic manuš kaj si pe kado internet, muro phral, muro pheja. Haj mekas ame khangeri le Devleske, tărni le Kristoski. Bi te alearas, mekas kodola vorbi te den ande amare gândurea. Te den ande amaro way of life, way of thinking. Ke kadea sar o manuš gindil, kadea o manuš filil, le emotion kerdžon tuke andral, filis kola dželi so gindis. Pa sose gindis, kodo filis. Haj so filis, maj palal vi trais. Dikh akana čevu šoro gemo si les la khangereasa, sar nak avel le vorbi. Tu či san čoro, tute ando kher konik či mothol lažaimata, tute ando kher konik či del pe armaja, tute ando kher konik či prasal aj či kušel, či mulen, či žuvinden. Numa o internet kaj lo ande amari posoči, o internet kaj lo peska fidi, anas amenge o čormo kaj si avral, o poison anas les amenge ando kher andre, phralale, phejale. Me či došarav tumen ferdi, me došarav ma vi man. Ke anas amenge o poison angla amaro nak thas les, o sap thas angla amaro nak. E bureaca kaj phendem e loli, thas la pe šib. E votrava anas amenge ando kher. Le Rom ke šor ando trajo nas te dikhes le, ku džesku rat le tusa po Facebook, vi kana soves, vi kana vuščes le, maj nasul manuš. Le maj votrava, le maj bare toxic manuš. Haj tu kames kothe te na pherdžuvas? Ak normal ke pherdžuvas. Te mekes ak phaba i černi pašal phaba le saste, vi kodea čerňol. Vi kukulak aver čerňon. Akana mangav tu, ando anav le Jesusosko, Kristosko, muro phral, muro phej. E Biblia phenel ando Efeza 2:21: Vužaren tume. Sar te vužaras ame, po skepimo? No. Kothe o rat le Jesusosko vužardas ame. Kana phenel vužon, pa soste phenel vužon? E santifikaciona, pa soste phenel? Te skepis ame? No. Te vužaras amare gândurea. Paj te peas. O manuš kaj si pherdo toxic, den les paj te pel. Šinen les kata chabe o čoro, var kata poison so nasvardea les, aj den les healthy food, sastimaske chabena. Aven vužaras amare gândurea, muro phral. Te si ande čo gândo bloko, blokada, strongholds, Festung, muro, aj či biris te ankles avri anda lende. Kamav te phenav tuke me, ke vorba le Devleski phenel, ka Del si kasaveatar zor, leski zor phenel si dinamit. Džanes so si dinamit? Bomba kaj pharavel sa. Leski vorba si ek čokano kaj pharavel zidurea, phenel e Biblia. Ka Del si e zor e maj bari. Leski vorba kerdea čeri haj phuv haj sa univerzum. Ka Del si zor, kana tu des pogor ande če gândurea. Haj manges help. Ando anav le Jesusosko, kodo svinto anav, putrel vudara, putrel lancurea, peravel mururea, peravel zidurea, temnicake tele. Haj manges o rat le Kristosko pe če gândurea, o rat le Kristosko pe če kan, o rat le Kristosko pe če jakha, o rat le Kristosko vužarel vi andral haj vi avral. Ha kana avas ke trubul tu k dieta. Trubul tu k Heilfasten, trubul tu te shines tu katal nasvale habena, kata sap, kata e bureața loli. Koda e bureața loli shai si manush kai si pasha tute, che kolegi. Manush kai brotiz lența, kai phires lența, kai has lența, kai thos tu lența po divano. Vorka shai avel koda bureața loli kai si pherdo vo trava andela te o internet. Abdeta tu gândo, phrala, pheo. Kado decision nashchil te lel o rom pala e romni, hai e romni chaches na pala rom, hai o shav pala e shei, hai e shei pala dad. Sako peske trubul te aliarel, o internet si ek factory kai anel amenge poison andel traiurea. Sode kames te ashunes late. Poldav tuke khantsë. Ando internet si but shukar djeli. But lashe djeli. Ma koda dieta, kodo posto, trubusardenas tu korko tuke te keres. Hai te mothos shudama katal toxic djeli. Chi mai kamav le. Kana dikhava le, na khav. Kana shunava le, mudarav kodo, thav aver. Ke dikhlen tume kana ke jal ek chingar, pe kaver ek jal vi grudjimo, var ek djili, var ek prichomo. Hai te nai kal rom, tho tuke djili romani. Le manush sarden duma ande lumnea te dikhena sa nai pachamo. Kana janelas e khangeri, solah. Adje janas sar jal e solah. Vi vudu sar jal. Ke dikhlam. Ashundam. Uni jene vi prichon, ai keren ando prichomo, ashunes, ke katal rom ashunde, kana han pe keren le rom, ashunes, e kavreske te daraven le. Ai vi kula kera ashunes. Uni manush keren shoko, mothon info, info, bari djela si te phenav, ai chaches aven le rom, ai atunci hal pe, prasala kerel, ma chi del gimia rom pe peste. Ke phende aven, phenav tumenge baro info, kerame. Ai uni servitori ave ame si chileam sa kada keras. Aven, aven, ke phenav tumenge baro info, bari, bari, bari djela. Te tsërdas le romen kote. Katar e lumnea te sichol amendar sar avel pe ka Isus, ame sichuvas le tehniki la lumneake, kai del o poison ande amende andre, muro phral. Ai me manglemas ando anav le Isusosko, Kristosko, sako phral kai si born again, sako phei kai si born again, var phure, var terne, korko te keres kada deciziona. Mekes tu kado but junk food, junk mail andi che gândurea. Inke angle, te jan, te dikhes le, te ashunes le, var trubul te keras adjes e decision. Devla, kerav adjes posto, kai dikhava kadalendar chingara, hola terdjara. Kon pushela ma so mai ashungjul pe, chi mai phenav so gela po internet, e so si po internet. Vi te dikhlem, chi mai phenav angle kodoja veasta, e choro kushla pe rom, marda pe rom, hala pe rom, prasaja pe, kushla pe, kedisarda pe, kerda, no. Tu trubul te keres kada decision, korko tusa hai le Devlesa. Kamav te phenav tumenge vareso, kase godi si telefono hai laptop, butivar vi but spam chi del o telefono hai o internet kado, hai o PC, hai o laptop. Hai si djeli kai trubul te vujares le, ke butivar del virus andre, virus del andre. Trubul butivar te vujares le, ke da andre viruso, var ke prea but djeli si andre, var si djeli intaine, kai traden ligaje reklami, ai vi kote traden vi jungale, vi melale, vi lashe, vi kola, ai chi anes sar te skepis tu lendar, chi anes sar te mudares le. Ai keres varesar, te na janes tu, jas kal gajoro le telefononga. Mangas tu, please, manusha, help me. So, ker manusha, vujar muro telefono katal virusurea, katal reklami kai aven, katal kola but spam, ankalava avri. Var te si tu shavoro, var tu janes tu. Vujares cho telefono. Ai kako telefono, cho shoro, che gândurea, cho ilo. Chi vujares. Proverbo 4:23. Arakh so del ande cho ilo andre. Na juker e kris, e kumpania, te del opre kon te dikhel internet ai kon te na. Na juker o Del te hulel o sfânto anda cheri ai te phenel, de ma cho telefono. O Del si les vertrauen ande tu, ke tu san shav, shei Devleski. Hai te aliares ke o Sfânto Duho anel tuke kado message, mang katar o Del o Sfânto, Na te šudes čo hendiver, te šudes čo te na maves po internet, no. Ma te keres tuke ek ordina, sar si ande čo škafo, či thosa kofalo ande čo škafo, na? Ande loduvka, ando frizideri, či thosa kofalo, na? Sostar ando internet te thasa kofalo? Sostar či keras amenge ek programo kaj phenas, kakala adjesara, kaj kušen, kaj den armaja, kadala but krisa, kadala but solaha, kadala but kušimata, kadala but prasamata, kadala but barimata kon keren. Dake fer tu či keres le, či kamas kodolenca či o kontakto pa kado internet, sar maj but si tu ta mudar le, šude le, na de duma pa lende, na an le ande če gândurea, na an le angle, so maj ašunđol pe, o rom kušlja, o rom mardja, o rom mudardja, kole rom či na džanes. Ma athađos kata dušmano, ke ingres vesti, pa čo muj thos le vorbi, o kušimo, o prasamo, o holi, o egoizmo, o nervi, čingare holi, e tajne vorbi. Pake vorbi rimome, vorbi černe. Vi tu drimos, aj vi kodoleske mekes, dikh sar džal e vasta angle. Pale ande vorba, tu šudes la le avreske, menčia. A o kaver šudel kode menčia avreste. Aj kada melaras jekh avreske gândurea, aj jekh avresko ilo, aj las le minci, le svinci, aj kathe akana ke ma naj la khangerea zor. Ke khangeri la nasvali kate lumnja. Sar si khangeri nasvali kate lumnja, jo. Ma naj le vozduho, ma naj le barval, či ma lel khangeri barval. Melarav kado, džanav bute phralen, pe sa lumnja džanav le romen ke si khangerea. But servitoria phenen kataj korona daran, anda kodo či putren le khangerea svako kurko. Ma ladžol pe čačes univar pala korona, ma maj but si, bute ženenge či na či maj kamel pe, ma naj le kodo zor. Aj but phral, but pheja, či kamle te den ande kado, ma gata nasvale le. Ke či maj birin te šuden e holi anda pesko gândo, le nervi, o hohaimo, bute ženende erea phiren kola kušmata te ertin ando šoro. Bute ženende larmaja aven tuke vi kana rudžis tu, aven tuke kodola žungale vorbi angle. Uni žene, kaj dikhen o but egoizmo, barimata, kaj manuš prezentin pe pes, aj den ande tute kodaj pala tute phirel. But žene line viziona, pa rudžilo lengo gândo, aj džanes so si lengi viziona, te resen ande džes rom krisa, ke te phenen von maj but sar phendea kuko rom, te keren krisa. Uni manuš avel lenge gândurea, sar si e solahe čači, sar naj čači, sar si kuko, sar si ča. Aj pe leste te avel avo kerdino kadea. Uni manuš vazden pe te arakhen maj baro kušimo, maj zuralo kušimo, maj bari džela. Či maj birin te anklen avri. Šavore terne, ternimaca, kaj dikhen kado internet, si le varikaj Vorbild, exemplo si le aver šavore, aver romore, ke phenen vi me kamav te avav kadea, ta savore dikhen les. Phenav tuke sar savore dikhen les. Si but manuš kaj nas rândoske, konik či džanelas le. Dek in kušen, prasan, sa lumnja dikhel le. Šoha nas rândoske, dek in si le matora, hek časo, aj skaven les, aj vi so hal, aj so pel, aj vi l torti, aj vi o habe, džela kolo. Aj avel čavoro gindin, te avela vi man kadala dželi. Love, var matora, var časo, vi me si te šav kada rândosko, si te aven ma mia falova. Porque vi me kušav, var vi me marav, skavav vi me, ke vi me kerdem kada. Ašunes, si čone manuš jekh avresta. Haj me mangav adžes ando anav le Isusosko Kristosko. Na ferdi ker tuke gândo, mek te del duma o Sfânto Duh akana ande čiro gândo, ande čiro ilo. Te alares akana kado katar o Del so phenav. Mudar ma, či na phen avreske ke ašundan ma. Hasardan ek časo, sorry, jertisar ma, hasardan pala ma ek časo, te nas katar o Del. Ma te avela tuke ande čo ilo, te phandaves če jakha, te skavela tuke o Sfânto Duho ke katar o Del si kado divano, na le les ke kamel o Del čokanosa te del tu ando šoro, haj te mudarel tu. O Del kamel tu. Aj kana crdas e votrava avri, detoxing kana keras, kana crdel pe o poison avri, či džal anda ek data. Univar lel les maj but džes. Aj kadea vi o Del kamel te startuil tusa pervo, te des po gor. Kana des po gor, le decision. Aj kana les decision, pharav le strongholds, le mururi ande čo šoro, phen de adžesara dav pa muro holi opral, pa muro čingaro opral, pa muro negative thinking, pa muro tunjariko dikhimo, dav opral. Ke o Jesus si kaj kamel ma, vo si. o čačo, vos o drom, o trajo, o čačimo. Leste si le vorbi le trajoske, kaj vužaren muro gândurea. Hai o Fejza phenel, 2:21, vužon, vužaren tume, te aven ek poraro vazdino pe pačiv, pe gloria le Devleski. No me šinava pe tute, pe čo trajo, ando anav le Isusosko, te del tu Del akana kodea zor, te vužarel če gândurea, te avel o rat le Kristosko pe čire gândurea vi pe mure, te vužarel o Del amare gândurea, te thol o Del ek filta pe amare gândurea, te phandadžon amare kan, karing dželi la lumnjake, dželi čore, dželi rimome, dželi kaj si toxic. Te avel o rat le Kristosko pe amare kan, te avel o rat le Kristosko pe amare jakha so dikas, te arakhas ame, te dikas so lasama, so dikas. Te thon pe amare jakha po Isus Kristus, o Šav le Devlesko. Mangav te del tu o Del kodea zor, te aves ek khangeri, sar ek šej bari vuži, terni, žuvindi, saste vesti, zurali, te na aves zaliardi, te na aven če gândurea boldine, te na aven če gândurea kličime, te na aves nasvalo, nasvali ande če emotions, ande če gândurea, numa ando anav le Isusosko, Kristosko, te avel čo mind, čo gândo, mental healing, sastimo te avel akana pe tu ande če gândurea, ando anav le Isusosko, Kristosko. Tu na le decision adjes pala avreste, tu le decision adjes pala tute. Hai dikhesa ko Del anel tuke o sfintsomo, o Del anel tuke trajo. De tu palpale zor, ando anav le Isusosko, ko Isus del tu kodea zor, te žas palpale kaj či khangeri, var te vazdes či khangeri, var te rodes tuke nevi khangeri. Te phires le Isusosa, te thos tuke pale če džilja, te ašunes o worship, te ašunes le šukar vorbi, laše vorbi. Te dikhes kaj žan le Rom ande vacation, kaj phiraven pe l šavore, kola si dželi šukar, trajoske dželi sar han le manuš hai penke, či sam ame manuš kaj sam lenge žaluzo, ame phenas te sfintsol o Del amare Romenke, si le so te han, so te pen, so te len pe peste, mišto lenge. Kodo dikh, kodo ašun. Hai ašun, dikh pai vorba le Devleski, le sfintoneski, le žuvindeski. Me mangav tuke akana ando anav le Isusosko ek sfintsome reat angle, ek sfintsome džes, hai kongodi dikhela ma record te sfintsol tume o Del, hai te žutil tume o Del. Žutin ma, phralale, te keras kado viral, te žal, ke ame či tradas poison, ame tradas o sfintsomo le Devlesko te phirel, kal sal phral vi, kal târni matsa but te resel, te sfintsol tume o Del savoren. Hai nais tumenge kaj ašunen ži akana, tegara či mai avav opre, ke tegara po Zoom te dav duma feri phandade servitoronca, geschlossene Gesellschaft ame, e grupo 32 ženes, kaj kana godi rudžis anda lende svako džes, 5 var 6 var o džes, hai kole gruposa tegara te dav duma, ek phral ste anel amenge târno anda e vorba le Devleski, hai pormede luinara o kaver kurko, pale ste anav vorba, numa servitoronge, pastoronge. Te sfintsol tume o Del, hai te anel tumenge o Del but lašimo, hai but miščimo. Dikhes kana thos o kan kal laše dželi, tradel tuke o Del sfintsomo, lašimo, miščimo. Kako časo nai hasardo, sfintsomes. Ašti Devlesa.